Nakita ka mo hining excavation, inukaban itong kalsada. Ini nga itong kinamumutan niya na Barangay Los Martires, hitong Dagami. Gingka din natin kay ini nga project, naobserbahan natin, agi-agi natin, waray mang katitima. Saglit, karuyag natin manginano, kung ano't natataboy ni, yan, ito natin kakaragdumang yan, ang mga mulop yung akaw didi. Inin hinutin nga rin. Manil, ikaw. Cherilyn. Oo. Para itong anong punta itong drainage ano? Awasan ng tubig. Tulay. Oo, awasan ng tubig. Kaya di nahaba ka permi ano? Oo. Oo, paluyo. Ini nga kanal, gintindog, kay para tubig Tubig didi. Gumawas. Tikadto. Oo. Dito, anong nga lugar? Kuangyap ka ng Los Martires peto Los sa Martires, kaya tilibot ito hiya. Oh, pero ini diditikan ng town proper ano? Itang ini town property. Oo, nga makagawas. Oo. Kay agaw, kunti nga uran la. Ano man ito, na-complete na ito, diri pa ano? Kuan na laston sir, panguan na la ito hit. Kay baga may mga simento naman na ito, kay na siguro pag kuan na la ito nira, ito nga tinambak, pagbutang na laliwat. Ang nga may balik, kati masisimintuhan. Tas simintuhan liwat ito. It kanal ngayon ito, tima na. Aman na sir. Ngayon. Kuan na ilarom hito. So nakakaawas na. Nakakaawas. Pero ano man, kumusta na ba? Ika, Cherilyn, oo. Pero may problema lagi po na ano kay napahalagyap nga di kanto man Ano talaga dito. Ano Cherilyn? Ato man talaga dito problema kuan kanan niya liwat Diin nga niya. kanan irigasyon. Oo, kay nagtatapot Kay ato irigasyon dito guti ay iya kuan iya pawasan. Amo lagi pa istorya. Oo. Ato na dito na kuan. Bisan siguro kahuman din kinanglan trabaho ng dito. Oo, kay guti ay kaya mo latton. lagi hapon. Oo. Wala lagi hapon. Anya na paginuram binahalagyap din Oo, sir. Oh, wala rom. Larom lagi Ano pambahan. ka tasit ba? Di hamon taga din hila. Oo. Taga din. Kuan la. Ngayon. Din kaurog nga madagmit kuanan bahaan. Karon singon, wala lagi masolbar ang problema. Wala lagi hapinin kay nawa lagi hapon. Ang mga basura tun siguro iya nga nakakakonditot ka na nakakabara, di malimpyuhan amo ito. Tikang nahanga di, magtitikalan naawas na nga to. Ato dito nababara. Ato dito nabara kay guruguti man dito Guruguti. Kuan. So kinahanglan padako ang gihapon ano. Oo, para itong flow itong tubig duro diretso. Ngayon itlugwa ito dito. Kuan. Marinelo. Kay di ba irigasyon na ini din Kawan itin irigasyon din diretso naman naton sir ngadto ha. May talinhugon. Talinhugon. Amo na kuan dito. Ngayon. Diretso na ito hiya. Oo, so ito pag-restore na la no? Oo, pagkuan na la ito. Ibalik. Oo. Pero dapat dito gyud paunhan. Makuan ang masulbar. Maimon pa. Ano ririprapan? Ririprapan diri. Kuan lang papahaluagan. Papahaluagan la sir. Ti ay la kasi. Nababara. Nababara. So nakataas na kapit tubig din ni. Ang ngayon, damot affected nga mga balay. Ini din Tekat dito, dito gihap nga may pagsagka. Oo, kung nabaha na evacuate ka mo diri. Diri gad. Kay baga diri man ako kaya di man kami igbaw. Pero magsusugbo gud dito tubig ano. Bado ano? Ha? Sugad didi kaya di man latubos. No, ita di ha ubos amot puruanan sir. Tubig. I see. Sige, inin hinuman siguro di PWH kipit magtatrabaho ito ano. Kay tira man. Barangay diri kaya. Dere tot sir. Okay yan. Dere. Wala ito nit pundo ada. Makakaya tuan. Guti ay la siguro sir yan at pundo. Gutit pundo. So dakulayan nga trabaho. Oo. Ito pala nga pag siniminto ito di da ginawdakot nga trabaho. Okay yan. Oo. Okay, so amo ni mao pay nga natukib kita kay inimanggod siring pa dakot gamit unta. Di ba? Dakot gamit pero kinahanglan itiya tubig duro diretso. Din hitero diretso na. Din nakakadiretso pero din taunan. Ano kaya rayo tingin din na kalsada? Mga pera kanitros. Luyo lahin na among balay sir. Di dala. Mag 100 meters nga dito nga nababara. Dire ano? Mga 50 metros la. Di dala luyo lahin nga among. Luyo lahin kayo balay. Irrigation. Kanang irrigation namot nakakabara. Irrigation na dito. Takay bangin diri maaramin ni taga DPWH nga na inspection na ito dito. Ang
pagkuhan pala siguro itong sir tadi di haluyo kay amo man naon na. Ah, Pagkuhanan mga tuna. Nakita na gato nira. so Marinil, sana, diretso na lang nila nga doon at pagtrabaho, ano? Amo nga naging kuhan gapito namo na era. Yun sumat niyo. Oo, ginyak na namon ito era nga. Ano man ang nira ba doon? Magkukam pa ko na tira sir. Oo, Ano? tama, okay. Para luwat, program of work ito. Oo. Oo. Baka may adala So kung budget. maupit dalaga nito dito, di rin na mabaha didi. Di rin na sir. Ah, ngayon, Oo. kada ako na Kay mga, ataas nga maiyan na yung problema din, di ba? Kahabto ba, balik-balik ko nga ni, basta makusugit uran. Ay sus sir, makusog na nga nit mga tulo upat ka adlaw nga pag inuran, baha iton din ni. So masusulbar na ito kung oo, diretso kumakana nga to. dito, oo. Ang buti na lang ang trabaho Di ay ngayon. nala, oo. Oo. At kay salamat Marinil ha. Sherilyn. Oh, thank you. Ha? Baga nakikita ko ikaw ha. Kaya ako Ha, nga Facebook. Kasi niya tingog na ano ang tubig. Wala lang makaklaruhan na mo sumpon eh. Yeah, siguro pa rin. Wala ko na dahil. Nakakita ako ha imo ha Facebook. Nagpakyan na ako. Thank you Sherilyn ha. Thank you Marinil. Marinil, opo. Okay. Amo to natong pagbisita didi ha Barangay Los Los Martires. Idon Dagami. Natukib kita hininga problema didi. Amo to natong report. Maway oras. Salamat.